وهي أعظم النعم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه. أما بعد، فيا أيها الحاضرون رحمكم الله، اتقوا الله وأطيعوه لعلكم ترحمون. Yang mulia, terutama sekali guru kita bersama, Abu Imum Cik Masjid, bersama seluruh panitia masjid, dan yang mulia pula kepada seluruh gurée-gurée banmandum dan kepada seluruh hadirin kaum muslimin jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nibak uroe nyang mulia nyoe dan nibak keuseumpatan nyang singkat nyoe, lôn tuan kutéb peubuet peulajaran daripada Al-Quranul Karim. Mudah-mudahan jeuet keu naseuhat dan keu peulajaran bagi geutanyoe muslimin nyang mantong geubri keuseumpatan lé Allah untuk udeb dalam donya nyoe. Hadirin kaum muslimin jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah. Allah berfirman dalam Al-Quran, dalam surat Al-Baqarah, ayat 155, meunyoe hana salah lôn tuan, dikheun lé Allah, Bismillahirrahmanirrahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. ولنبلونكم, dan sungguh keubiet-keubiet Kami coba, Kami uji akan kamu orang yang beriman, بشيء, dengan sesuatu, من الخوف والجوع, daripada ketakutan, والجوع, dan kelaparan. Jadi, jauh-jauh hari, yôh gohlom tanyoe geuciptakan lam donya nyoe lé Allah, Allah ka lheueh geupeugah bak tanyoe nyang bahwa Allah geupeukuat dalam firman-Nya deungon geupakée lam taukid dan nun taukid saqilah nyang dua goe geupeukuat beutôi-beutôi, gata hai ureuëng beriman, dalam donya nyoe lôn cuba, lôn uji, nyang geutanyoe hana luput baik uroe dan malam daripada ujian Allah. Karena sesuai dengan kheun Rasulullah, "Ad-dunya sijnul mu'minin wa jannatul kafirin." Donya nyoe merupakan penjara geutanyoe orang beriman, dan donya nyoe merupakan syurganya orang-orang kafir. Maka udeb lam penjara tidaklah mudah, tidak ada kesenangan, yang hanya ada yaitu penuh dengan ujian dan cobaan yang geutuntut bak geutanyoe ureuëng dalam penjara itulah bersabar di ateueh peue nyang geutanyoe rasakan dalam penjara, baik fasilitasnya maupun kehidupannya yang serba kekurangan. Maka donya nyoe lagée nyan cit. Nabi ka lheueh geupeupesan bak geutanyoe, Allah ka lheueh geupeugah lam Al-Quran, "Gata wahai orang beriman, dalam donya nyoe, yaitu beutôi-beutôi lôn cuba gata بشيء, dengan sesuatu, apa sesuatu itu? من الخوف, daripada ketakutan, والجوع, dan kelaparan." Ketakutan ka lheueh geuuji geutanyoe masyarakat Aceh dengan tempo yang amat panjang. Nyan konflik darurat militer di Aceh membuat geutanyoe masyarakat Aceh tidak tenang jiwa lahé batin. Udeb, cobaan Allah. Jangankan tajak mita raseuki, tajak u meuseujid uroe Jumat, ya, itu sudah kita lalui. Ka lheueh nyan geuuji lom lé Allah والجوع, dengan kelaparan. Artinya, kuhthun, Allah datangkan musim kemarau, sehingga geutanyoe gagal panen. Seumula na, tapi han tem jeuet, han tem jeuet keu raseuki. Tabli, tapula jeuet, tapi hasilnya tidak memuaskan lagée masa-masa awai. Ka lheueh nyan meunan cit padé dan sebagainya. Tajak na, padahai nyoe, padahai nyoe hana musém phon that. Tapi dari jameun keu jameun, dari awai nilai sopo Tuhan, nyan keuh lagée nyoe kehidupan. Bahkan na tempat-tempat yang tidak ada panen, hingga membuat tempat itu masyarakatnya kelaparan. Itu pun ujian Allah. Lheueh nyan geu-uji lam tanyoe lé Allah nyang luar biasa, bana musém, deungon geupeukureueng, geukurangi hareuta nyang ka na bak tanyoe, qatra minal amwal wal anfusi was samarat. Geupeukureueng bak tanyoe lé Allah peukara nyang ka lheueh na bak tanyoe. Minal amwal, hareuta. Hareuta nyang ka na geuweuek ladôm lé Tuhan, itu ujian Allah. Wal anfus, yaitu jiwa. Geutanyoe, cobaan kali nyoe maha dahsyat, leubeh dahsyat daripada tsunami 2004. Tsunami 2004 nyang ikot beurasa seudeh cuma tok sagai, intinya penduduk kota Banda Aceh dan umumnya masyarakat pesisir laut. Tapi untuk musibah kali nyoe, seluruh bangsa Aceh ikut merasakan, kecuali nyang kon bangsa Aceh. Awak kon bangsa Aceh. Awak-awak Indonesia kadang ijak keunoe Aceh. Keunoe peugah haba bangai keunoe, awaknyan nyang tidak merasakan. Luar biasa. Sehingga lheueh geutimpa musibah nyang begitu dahsyat, jangankan geutanyoe, nèk tanyoe nyang ka putéh ôk, hana geu-eu lom lagée nyoe keujadian seulama udeb gobnyan. Sehingga selesai geutanyoe alami bencana luar biasa nyoe, maka Allah geuuji tanyoe deungon serba kekurangan. Nyang pertama, harta. Ureuëng nyang na moto uroe kon, jinoe moto nyan tinggai keunangan. Geu-eu na, geu-eu deuh, tapi geupaké hana jeuet. Tertanam deungon lumpur. Atau nyang bahasa inoe lôn kalon geukheun meuntôk ngon adu atau ngon leuhop, hingga moto nyan hana jeuet dipaké. Ka lheueh nyan rumoh, iba mé lé ié, nyang beureugon geuandalkan rumoh geuhayeue dua tingkat, jinoe hana lé nyan. Maka sebahagian masyarakat Aceh merasakan nyang demikian. Ka lheueh nyan wal anfus, geupeukureueng geutanyoe keuluwarga nyang beureugon watée tadong foto tujoh, lheueh musibah nyoe limong tinggai. Dua teuk ho ka iba lé ié. Uroe nyoe iba lé ié, sigoe minggu keumudian meurumpok manyét. Nyoe barô lôn rumpok info na meurumpok manyét lam Batu Awe Geundah. Pane manyét nyang hanyot teumpat di Darul Aman. Jadi beureugon di ureuëng nyan tujoh, beureugon lapan lam rumoh, jinoe tinggai tujoh. Beureugon nam, jinoe tinggai limong. Maka bertubi-tubi cobaan, bahkan ureuëng nyang bersangkutan tersebut ka lheueh merasakan banjir, tamah deungon gadôh harta, tamah lom kureueng keuluwarga. Tamah lom saboh teuk was samarat, Allah kurangi geutanyoe, yaitu tanaman, hasil panen. Lôn kalon sepanjang rauh saat nyoe lôn jak, daerah Mata Ie sampoe Teungoh Gato, alhamdulillah. Aléh hana jeuet padé, aléh barô mulai. Lôn kalon tanoh lagée ban mulai seumula. Berarti rasa gobnyan ureuëng di sinoe kon gagal panen barô mulai. Di kamoe masyarakat Jangka, di tapula padé cukup lagak, boh padé ubé raya, lheueh ie raya hana lé boh padé. Beda jok boh bak po padé, bak padé hana lé barang. Teumasok lôn tuan ikut rasakan demikian. Padé na, tapi hanjeuet lé tapanen bak-bak nyang lom. Alhamdulillah, mantong Allah peublah, peubah beuh blang keu kamoe. Daerah Aceh Arab, blang-blang geucok pulang lé Tuhan. Jadi gagal panen. Nyoe keuh nyoe, nyoe putra tabung nan. Nyoe lôn jaweueb meulalui khutubah nyoe. Ata nyang tinggai dipermasalahkan bak TikTok, bak Facebook dan sebagainya. Sabab di awak komen bak TikTok dan bak Facebook memang hana mulai namanya lôn kalon. Cit nyan sagai juga. Oh, uroe mat HP, di lagée uroe nyan maté lampu, bak-bak na rupanya ka trok jijak caki HP. Charger saboh, sawak, watée duek lagée kamoe teungku sawak lidah. Ha, ku yakin tadi, payah mita sinyal. Putra buet uroe, komen-komen lagoe uroe. Ka jikomen laju. Nyoe ata nyang ka tarasa nyoe peue ata teungku bala, ilôn lôn neuk vonis bala hana lôn jeuet lagée nyoe. Tapi secara umumnya, ya bala. Tapi secara per individu 'oh takalon, nyoe kon bala di Aceh. Nyang meunurot ho rhot, meunyoe meunimpa teuh droe peue nan, nyoe meunimpa teuh lôn peue nan. Nan teupeu lé bala. Bala itu adalah balasan brok, balasan daripada Allah ateueh buet brok geutanyoe, nyan bala. Tetapi apabila musibah yang Allah berikan baroesa menimpa ateueh ureuëng yang tidak mengerjakan dosa, yang hana maksiat keu Allah, itu bukan bala, tapi itu ujian. Tapi dah peugah lagi nyang baroesa bala, hana nyang bala. Kaku bina nabi-nabi awai mandum keunong bala. Aku tu brok that Nabi Nuh. Brok that Nabi Muhammad. Bala itu adalah balasan Allah ateueh buet brok geutanyoe, nyan bala. Apabila bencana itu keunong geutanyoe, geutanyoe tidak bermaksiat kepada Allah, itu bukan bala. Tapi namanya itu ujian, yang dengan ujian itu Allah geuangkat derajat. Nyoe sungguh tapeugah bala ka keuh brok that Nabi Nuh, tapi Nabi Nuh Allah selamatkan daripada taufan, yaitu banjir yang maha dahsyat. Jadi kamoe jangka uroe Rabu lampôh siblah dalam jangka 15 minét, tumboh ié dada, bahkan na ié takue, bahkan na ié 2 meter. Teumasok bak dayah lôn tuan nyang hana ngok sagai musala ngon balée saboh nyang cukup manyang lôn peugah. Tapi ureuëng ramé hana mungken tadong. Geukheun lé ureuëng bak lôn dalam lôn meungungsi nyan. Nyoe lé ureuëng hai lôn hana keunong, padahai lôn parah. Tapi hana peureulée tapeudeuh bak gob, cit ka jiteupeue lé donya. Cit ka jiteupeue donya cit bandum teukeunong. Cit ka jiteupeue. Geukheun lé ureuëng bak lôn. Teungku meudoa sigoe bak Allah, nyoe ié beusurot. Lôn kheun sigoe lôn doa keudroe. Ilôn na buet laén apa nyang doa nyan. Ié raya baroesa hana lôn doa bak Allah beu ié, meutamah, dan hana lôn doa bak Allah beu surot. Kenapa kon? Allah teungoh beungéh lôn tengok. Nyan ureuëng teungoh idak, idak pudak lé tanyoe nyan, idak mama lé tanyoe nyan. Paléng-paléng keudah sagai. Nyang na lôn lakée lam ié raya nyan, "Ya Allah, ya Rabbi, bék neubi keu kamoe bala masyarakat Aceh, lagée neubi bala keu kawöm Nabi Nuh." Nyan sagai doa lôn. Sabab meunyoe seukeudar ié langét neupeutrôn lé Allah, nyoe nampak tapreh. Langét nyoe kadang-kadang cerah, watée cerah ujeuen nyoe seudom, seudom ujeuen ié surot. Tapi meunyoe bala nyang geubri lé Allah keu kawöm Nabi Nuh, yub-yub ateueh geubri ié. Rot yub lahé mata ié, geubri ié luar biasa, rot ateueh itoh ujeuen luar biasa. Makanya hana komplain. Meunyoe roh bala baroesa lagée kawöm Nabi Nuh, nyoe mungken uteuen gathom gadôh bak pita. Aceh Darussalam gadôh bak pita, hana di. Dan tu'oh ié pada masa Nabi Nuh, sila baca lam kitab-kitab tauhid. Ini sejarah. Kon sikhan langét ié, pane sikhan langét, sabab ié hantom langét. Sikhan donya nyang bahasa. Nyan kon na ureuëng sipat, kon na mete bak watée nyan ka sipat na ié sikhan donya. Nyan meunan meunurot fi ra'yil ain, pada pandangan mata kaum nyang seulamat sajan Nabi Nuh, geuprediksi ié sikhan donya. Jin tarék mete dari darat tuboh langét peurtama, na manyang, dan sikhan nyan ié. Bahkan tidak ada lagi nampak gunung-gunung yang menjulang tinggi lam donya. Bandum tenggelam. Ié raya baroesa nyan hana meupat pih ngon banjir pada masa Nabi Nuh. Bahkan meuseujid le seulamat, walaupun sebagian tempat nyang parah, meuseujid nyoe tidak seulamat, artinya tamong ié. Tapi na tempat-tempat ureuëng jeuet meungungsi keunoe watée jih. Hana seuparah lagée nyan. Maka geutanyong bak lôn sebagian ureuëng, "Nyan Teungku bala baroesa soe, nyang buet soe kira-kira?" Lôn jaweueb lé lôn, "Neuci tanyong sigoe bak awak main chip." Tanyoe apa? Neuci tanyong sigoe bak awak main judi online. Mungken bak awaknyan na jawaban dari pane bala nyan. Neuci tanyong sigoe bak ureuëng nyang hana jak bak Jumat. Neuci tanyong sigoe bak ureuëng nyang hana seumayang. Neuci tanyong sigoe bak ureuëng nyang peuriba péng lam gampông. Nyang rentenir meurajalela keu kamoe lam gampông. Di kamoe Teungku kadang putôh mareh-mareh bak peugah-peugah, "Ar-riba a'zamu zamban minaz zina." Riba itu leubeh raya dosa daripada zina. Tapi rentenir nyan wét-wét lam gampông. Nyang peuriba péng, nyang utang keu apa gampông sijuta, bayeue sijuta dua. Utang keu ureuëng gampông sijuta siteungoh, bayeue sijuta lapan. Tanyong sigoe bak awaknyan bala baroesa dari pane. Kadang mereka ada jawaban. Tina bala jak lé bak kamoe Teungku. Asai kamoe Teungku putéh-putéh awak kamoe bala. Peureulée lagée ureuëng gampông, asai ka gadôh lé po, gadôh kamé geujak bak kamoe Teungku. Teungku kamoe lé ma pancuri, peusoe, tukang cu. Salah. Meunyoe keu salah tu bansa boh kawan keu salah. Malai laén salah, tinggai-tinggai soe brat hana sagai. Adak lôn nyang peugah haba nyoe na salah cit hana. Cuma kadang-kadang leubeh jai salah ureuëng deungoe ngon ureuëng peugah nyan sagai beda jih. Di ureuëng peugah salah bak geupeugah, geuseumayang na, di ureuëng deungoe kadang geuseumayang pih. Hai lam meuseujid ureuëng meungungsi tan diseumayang. Kon bandum jih, keubanyakan jih lagée nyan. Lôn tuan 5 malam mengungsi bak Suci, lôn kalon peukateun na ureueng mengungsi 1000. Nyang na seumayang tok 200 droe, laén hana seumayang. Nyang putra geuduek geuprak bong lam meuseujid. Padahai hareuem peugah bak nyang tidak berkepentingan dengan akhirat dalam masjid. Kan hareuem nyang dibaca tasawuf. Hareuem peugah bak donya lam meuseujid. Tapi di awak mengungsi lam meuseujid putra geupeugah, "Ilôn jrege, peugah nyan. Ilôn kan kosmos, baru kulo, anak kulo, hai bambe. Mari, hai boh pintoe, baru peugah, tiga minggu, peugah, ka gadôh. Hai balik, nyan jak peugah lam meuseujid." Kan sai nyoe sapeue tan gadôh. Nyang hana gadôh cit droe sagai. Kon nyan. Duek sigoe cok tameh sapo-sapo, duek renungkan. Peue salah lôn, ya Allah. Watèe ketika terenungkan kita tidak punya salah dengan Allah, berarti nyoe cobaan keu geutanyoe. Beu sabar, dengan sabar itu Allah angkat derajat. Oh, apabila lôn na salah, ya Allah, Jumat dan kujak seumayang dan riba péng, tobat kepada Allah, sabar atas musibah, peue hikmahnya, ampun dosa, kon nyan sagai. Kon tak salah, kon nyoe, kon tak salah, kon jih. Dipeugah lé ureueng pemerintah salah, kon pemerintah mantong, geutanyoe pih salah. Kon pemerintah teungku ikoh bak kayèe, pemerintah ikoh bak kayèe, nyoe hana takoh bak kayèe. Takoh peureudèe agama. Nyang pat Jumat, inan ureueng tu tan jak seumayang Jumat. Nyan keu bak kayèe takoh, kon kayèe donya takoh, kayèe akhirat takoh bang. Nyoe harus geutanyoe sadari. Bak watèe ketika tapeubuet maksiet, sepakat keu bandum. Nyan eu cit lam gampông, adakah aparat desa yang berani menegah? Adakah aparat desa yang berani melarang? Nyang tadeungoe sagai haba nyan watèe ketika na pencalonan bupati, pencalonan DPR. Nyang keuhai lôn beurantah mandum kokoh Islam di Aceh nyoe beulagèe masa Iskandar Muda. Nyan bak peugah haba nyan aneuk batèe gitu. Kon ta-eu buet gaboh-gaboh dah. Nyan nyang peugah sakét punyueng-punyueng, ka nyang teurimong. Adak mi peugah aju nyoe, nyoe kuék lôn kupi, ju péng kureueng droe, nyoe 500 ribèe sapo sibuleuen. Nyan adak hana ibi mangat punyueng bacut tadi nyoe. Nyoe banyak peugah Islam nyoe kuberantaskan korupsi, kuberantaskan chip lam gampông. Pak nyang ka lheueh. Ikeue-keue tanyoe MN chip. Geutanyoe pakai lakèe peurunoe lam kampung ke pun. Maka watèe keudika na bala lagèe nyoe, bèk tampèk-pèk. Ka ék takhém lagèe geubri nikmat lé Allah, bèk mupèk-pèk tanyoe deungon Allah. Teurimong apa adanya. Maka, nyoe lôn peugah bak droe, mungkin versi lôn beda deungon gurèe-gurèe nyang laén. Dan ilôn nyoe lôn peugah nyoe ateueh geunaréh lagèe na. Maka ilôn berkesimpulan ateueh musibah nyang ka teujadi di Aceh. Nyang peurtama keusimpulan lôn tarék bahwa meununjukkan musibah baroesa tanoh Aceh mantong keuramat. Nyoe ka geupeudeuh lé Allah lahé tanoh keuramat Aceh. Walaupun ada bak sebagian ureueng hana keuramat di Aceh, soe peugah hana keuramat, ureueng peugah nyan ka keuramat. Geupeudeuh lé Allah bumoe Aceh nyoe teumpat lahé aulia. Geupeudeuh lé Allah bumoe Aceh nyoe teumpat lahé para peujuang. Allah tidak membiarkan apabila tanoh Aceh bergelimang dengan maksiat, Allah sampôh gleh maksiat nyan dengan bala nyang dahsyat. Ingat that lôn 2004 di kota Banda Aceh, luar biasa lôn di merajalela. Toke, agen sabu-sabu, agen ganja nyang peuprak di Banda Aceh. Dan lôn pernah lôn saksikan ada nyang di Banda Aceh, daerah Peunayong. Mungkin daripada seruan-seruan ulama, para-para pejabat sebahagian nyang mantong pro keu agama, mereka tidak mendengarkan seruan geutanyoe. Jadi hana lé soe beurantah maksiat di Banda Aceh, geubeurantah lé Allah, geupeuék tsunami. Kenapa kau di Banda Aceh paling parah? Hai lonte di Banda Aceh. Kena istilah nyan apam online malèe. Nyan apam online nyan pada masa tsunami kana nyan, mat dudoe gohlom, watèe nyan keu gohlom lancar that Facebook. Dudoe baru viral bak Facebook apam online, leumpet putra nyan. Jadi nyang ka tanya, di Banda Aceh geusampôh gleh. Man kali nyoe kon lé Banda Aceh, Banda Aceh deuh keubah lé Allah. Walaupun Aceh Besar ikut kena bencana, tapi kon di pusat Aceh. Jantho sagai, Kabupaten Aceh Besar. Keu bak pusat, tapi bak binéh pusat dia bilang. Tapi laén bandum. Pakon bandum? Ini umat saboh nyan ka luar biasa. Ka geupakat lawan Tuhan di ureueng Aceh tu. Ci, game online, meucewek, ureueng tan seumayang, meujaga malam seumayang tan, ci deuh bak ureueng nonton bola malam bibir raya. Nyan hase meujudi lom bak beuet na ureueng. Pengajian na ureueng, na ureueng that. Lapan droe, lapan droe tu tadi meuninggai sidroe tinggai tujoh. Unam gantoe hana. Nyan payah taakui lé geutanyoe. Bèk na jaroe lé rhot badan gara-gara kah, gara-gara jih. That bagah jak udép jaroe teungoh nyoe. Bandum teusalah. Dan bukan berarti watée geutimpakan bala keunoe u Aceh, peutanda bumoe Aceh, ureuëng Aceh nyoe brok-brok, kon. Nyan awak luwa Aceh nyang peugah nyan, awak hampé gizi nyan. Nyan MBG payah bi awak nyan peutuboh dah bunoe gizi sangat. Aceh brok that ureuëng, Aceh hana gét nanggroe, maka jitimpakan lé Allah, geupeuduek lé Allah bala luar biasa. Ka keuh hana gét Palestina, berarti ka gét that Israel. Palestina teumpat lahé para nabi tu. Kon. Nyan mandum ka lheueh geujaweueb lé para ulama awai. Ban tanyoe ka hana dikuk pengajian, hana baca kitab. Makajih tadeungoe nyoe haba ureuëng bangai, nyoe haba ureuëng malém peugah, cit maté, baru maté. Tapi meunyoe haba ureuëng bangai peugah, manggok-anggok lagée. Manggok-anggok, manggok-anggok lagée di ureuëng payah, bohong, manggok-anggok. Nyoe keuh nyoe bukti keuramat. Medan luar biasa di maksud, tapi na lagée bala geubi di Aceh, hak Medan, tidak ada. Cit Aceh geusampôh lé Allah. Hana ingin Allah Aceh nyoe seluruh penjuru bergelimang di umat, geusampôh lé Allah. Nyoe bala baroesa beupatéh pun, hana brat lom. Ilôn na padum-padum boh peusan-peusan lôn nyang lôn kon geupeusan bak lôn, lôn deungoe daripada ulama-ulama Aceh nyoe. Termasuk salah satunya, Allahummaghfir lahu, Abu di Blang Beurani. Watée geupeugah, 2025 nyoe brat bala. Sampai na ureuëng nyang sampaikan bak lôn gobnyan geudeungoe langsung, geupeudeh, kon haba lôn, berarti lôn ipeugah lé ureuëng nyan. Pai lôn hana, mak ureuëng nyan kalau peugah droe, nama na deungon. Na geusampaikan lé ureuëng nyan bak lôn, Abu Tu na geugancéng lôn. Rayeuk that bala 2025. Man geumeulakée bak Allah, gobnyan bék geureumpok kalon, nyan haba Abu. Hingga Abu kan 2025 dua bak Allah. Maka geumeulakée bak Allah, bék geureumpok kalon, bék geureumpok ngon 2025. Karena na bala nyang dahsyat. Mungkin nyang keunyoe teujawab. Tanggai 26 November, buleuen 9. Tsunami 26 Desember. Nyang beda thon, beda buleuen, beda uroe, beda jeuem, nyoe tanggai sama, tanggai 26. Padum sama. Dan na saboh teuk daripada gurée-gurée geutanyoe nyang geuprediksi, mungkin deungon ilmu kasyaf beliau atau deungon ilmu laduni beliau, cuma teuka geuharapkan geutanyoe geuyue peumubah. Bertobat nyang maksiet, tingkatkan ibadat, sigohlom 2030 na saboh teuk mungkin nyang dahsyat. Nyang ka awai ka lôn deungoe ata nyan, tapi hanjeuet lôn komentar jih. Nyoe ka lôn peuhôi lôn peugah pakon, karena na beurita daripada lôn kalon bak TV na, bak Facebook na, berita yang diberitakan oleh BMKG kan, akan terjadi gempa megathrust, yaitu mupok lempengan bumi yang mengakibatkan tu bala jih, geutaran jih leubeh dahsyat daripada gempa tsunami dan berpotensi tsunami air laut akan meluap keunoe darat leubeh dahsyat daripada tsunami yang terjadi di Aceh tahun 2000. Yang titik koordinat terjadi gempa megathrust itu lhèe boh sagai, mengakibatkan lhèe boh negara yang paling parah, termasuk salah satunya Indonesia dan Jepang dan Cina. Sehingga apabila terjadi lagèe prediksi BMKG, maka akan mengakibatkan beberapa provinsi di wilayah Indonesia akan tenggelam, sebahagian daripada provinsi Indonesia yang maksud adalah Aceh Darussalam. Apabila tenggelamnya Aceh nyoe, termasuk Aceh, sebahagian tu daratan Aceh akan tenggelam, hilang di alam nyata, walaupun di peta dunia mantong tinggai. Dan na ipeugah kan lé awak NGO watèe keudika ekspedisi Kota Banda Aceh, di gempa tsunami baroesa, simètè kan ilop lam tanoh. Lheueh uyueb Kota Banda Aceh di gempa. Nyoe, maka diharapkan untuk mendoakan kepada Allah, memang meunyoe gempanya, Allahumma la mani'a lima a'taita, tidak ada seorang pun yang menegah dikala Allah itu memberi. Ya Allah geubri bala nyang tadoakan bak Allah, bèk roh sentral bala bak nanggroe Aceh. Karena meunyoe memang nyan terjadi, beutôi lagèe prediksi BMKG, maka Aceh nyoe sebahagian daratnya itu akan hilang di alam nyata, walaupun masih kekal di peta. Nyan bahaya. Hana brat baroesa, duek baroesa mantong luar biasa. Luar biasa mantong seudeh nyang tanyoe alami. Memang kadang ureueng ladôm hana keunong banjir, tapi keuluwarga na keunong. Ilôn ureueng chik sidroe pat di Lhoksukon hanjeuet lôn woe lom. Baroe rencana lôn woe, karena ka lheueh geupeu geudah, bak lôn pike meukalon uroe nyoe meukhutubah Jumat, maka na lôn woe lé, lôn geupeu lôn woe lam saweue. Lôn deungoe info mantong udeb, bak lam saweue lé, lôn sabab putôh jaringan. Brat. Walaupun tanyoe hana brat, tapi ureuëng chik tanyoe hebat, brat. Bandum tarasakan. Man peue na pakat kawöt lom mata nyoe peue hana? Nyan ka jai. Nyan jawaban jih ada pada remaja-remaja Aceh. Nyang mantong meukasyuk leumaén chip, meunyoe meukasyuk leumaén judi, meunyoe mantong meukasyuk lam gampông udeb rentenir, insya Allah, ata nyang diprediksi oleh BMKG, bèk ragu-ragu lé, brat keujadèe. Inong kon lam kawöt bala nyan. Sabab Allah ka tu'oh keudroe, toh-toh ureuëng nyang payah peugleh, toh-toh ureuëng nyang payah peuseulamat. Bala beu raya-raya, jadi raya that bala pada masa Nabi Nuh. Tapi geupeuingat Allah, Nuh, nyan ubena ureuëng nyang ka peuseulamat ju, gak kapai ateueh bukét, bri bala luar biasa, laén tinggai. Teumasok aneuk Nabi Nuh karam. Maka hana peue yo bala nyan. Meunyoe tanyoe ureuëng geuseulamat lé Allah, pada beu raya i banjir, tak seulamat. Tapi meunyoe ureuëng nyang hana geuseulamat lé Allah, hana geuplueng dari banjir, nyang meuninggai geujadi. Di ureuëng nyang hana jadi meuninggai lam raya, meuninggai bak kem pengungsian akibat nyan keuh lagée nyan geuh lé Allah. Maka bak ujong ayat lé Allah, "Wa basyiris sabirin," bersabarlah, beri berita gembira Muhammad kepada orang beriman, sabirin yang sabar mereka alal bala bil jannah, sabar mereka ateueh bala, beri kabar gembira kepada mereka dengan balasannya syurga. Dalam hadis Rasulullah, Nabi menyatakan, "Man istarja'a indal musibah, ajarahullahu fiha wa akhlafa alaihi khairan." Sibeurangkasoe ureuëng istarja'a yang mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un indal musibah, bak watée ketika datangnya musibah, ajarahullahu fiha, Allah berikan pahala yang besar kepada orang itu ateueh musibah nyoe, dan geutamah lom, wa akhlafa alaihi khairan, dan Allah gantikan atas orang tersebut apa yang sudah hilang, mata bendanya, hartanya, akibat musibah, Allah gantoe laén khairan yang leubeh gét daripada ata nyang ka geucok pulang lé Allah. Kali nyan musibah nyoe hana meusti raya. Dalam hadis riwayat Tabrani disebutkan, anna ruwiya anna Nabi, anna Misbah, Nabi sallallahu alaihi wasallam tafi'a. Lampu Nabi sallallahu alaihi wasallam leun, mati. Nabi teungoh geuduek deungon Siti Aisyah bak saboh malam, teungoh peugah haba, tiba-tiba lampu Nabi mati. Man lampu Nabi ka lagée lampu meunyoe. Panyöt. Teupanyöt, panyöt nyan leun. Hana ka abéh minyeuk. Maté panyöt. Watée keudika maté panyöt, istarja'a. Nabi mengucapkan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Faqalat Aisyah. Geukheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah, innama hazal misbah." Ya Rasulullah, nyoe nyang maté nyoe panyöt, lampu, kon ureuëng. Kok neukheun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Nyoe kon ureuëng nyang maté, lampu ya Rasulullah nyang maté. Maka faqala, neukheun lé Nabi, "Kullu syai', kullu ma sa'al mu'min fahuwal musibah." Tiap-tiap perkara yang membuat benci kita orang beriman, itu namanya musibah. Maka disunatkan kepada kita mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyang keujeuet musibah ka lheueh di Aceh umum. Banda Aceh ada AI, tapi maté lampu. Teungoh taduek, plak, maté lampu. Putra nyang geuyue kheun, nyang geuyue kheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jadi, maté-maté lampu, nyan geubaca, kon PLN geuyue keunan, kon. Salah huköm di ulôn. Cara di PLN. Mana pun maté lampu, pun sama maté lampu, kah maté dia, nyang bèk maté dia, gara maté lampu. Kan rasa tiga tiba kehidupan jameun di Aceh. Ureuëng chik tanyoe nyang keuneuk nyan kehidupan jameun, maté lampu, lam lampu nyan, lam panyöt culok nyan geuduek, Quran cit geubaca. Sifeuet 20 geurumpok peurunoe keu aneuk. Malaikat 10 geurumpok peurunoe keu aneuk, lam maté lampu nyan geuduek panyöt culok. Itanyoe lampu sorot ubé raya, Quran hana jibaca. Hana salah cit mugok sidroe tutôp. Rasa sigoe. Makajih nyang teuh ureuëng-ureuëng nyang sabar kepada Al-Quran. Allazina iza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang-orang yang apabila Allah datangkan musibah, maka mereka itu mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karena walaupun ringan kedengarannya, kalimat tersebut membuat geutanyoe sabar atas musibah, geutanyoe hana komentar, karena nyoe pun Allah, dan nyoe pun peureuja Allah, putra ya Allah pelaku kepada tanyoe bebas, dan nyoe tidak boleh protes. Maka kebanyakan buat ketika sakit maka rasa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," yang kita ucapkan. Meuucapkan kalimat nyan menunjukkan kita sabar atas musibah. Yang kedua, meurumpok pahala. Yang keulhèe, akan geugantoe lé Allah puasa ata geutanyoe nyang ka gadôh dalam bencana musibah nyang geutanyoe rasakan. Mudah-mudahan peringatan, pelajaran, nasihat daripada Allah dalam Al-Quran beutôi-beutôi jeuet keu nasihat bagi geutanyoe ureuëng beriman, khususnya masyarakat geutanyoe Aceh Darussalam nyang teulanda musibah. Doakan kepada Allah, musibah nyoe yang pertama beutôi-beutôi jeuet keu pelajaran. Yang kedua, musibah nyoe beujeuet keu seorang guru bagi geutanyoe masyarakat Aceh nyang tukang peuingat geutanyoe, sehingga geutanyoe ateueh ingatan nyoe, ateueh musibah nyoe dapat mengingatkan geutanyoe kepada Allah, sehingga maksiat nyang na di Aceh beugadôh, nyang tinggai bersangkutan dengan maksiat tinggalkan, bertobat kepada Allah, insya Allah, doakan kepada Allah, dan yakin geutanyoe beriman kepada Allah. Peue nyang ka gadôh nyoe Allah akan gantoe, tapi dengan catatan geutanyoe berubah untuk yang terbaik bak pandangan agama di masa-masa yang akan datang. Mudah-mudahan nyoe dengan musibah nyoe, nyoe merupakan jeuet keu saboh jalô atau rauh geutanyoe geupeuampon dosa lé Allah, rauh tanyoe dekat dengan Allah, dan pula jeuet keu saboh rauh geutanyoe untuk mendapatkan kebahagiaan yang Allah keubah keu geutanyoe di uroe akhirat, yakni syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.